Halo teman-teman, hari ini saya mau bermain ABC-an bersama Bintang. Halo. Ayo mulai main. C. T. Nama hewan. T. Gembira. Dan C K L N N O P I R N. Ada bonus J K L M N O P I. Orang anak bonus ya pingin J K L M N O orang tak ada J K kucing D E B C D E F G H ikan paus sama aja. Iya, ikan mereka. A B C D E F G H